Helo, da ni nôl efo Tamika998 a GabrielGeimwr. Nes I gael ei lladd yn Skeleton ar ôl fi stopio'r recordio, so dwi'n dweud yn ôl beth o fi. Os ti'n gwybod lle mae nhw. Iawn, dwi'n mewn tŷ a so dwi'n iawn. Ti wedi mynd yn ôl I lle nath ni sbonio? Iawn. Sbia pen fi. Sbia pen fi. Hefyd o'n i'n rhywun build up tŷ dwi'n meddwl. Wel, pan mae'n dod yn ôl. O, genna fi tŷ a so. Ti'n tŷ chdi dwi'n meddwl? Ie. Ti wedi buildio hwnna? Do. A mae sy'n bach... Dwi'n ceirian. A wysi'n lladd. Dwi eisiau woodio, so. Ie, nes I marw. O, nes di marw, ia, lle oeddech chdi'n peth na, ia. Wedyn... Rwy'n mama nes I marw. Dwi ddim yn gwybod, ia, ond... O, ia, fwncw. Fwncw nes I marw. Ie, rwy'n mama. Pethau fi ddim yna. O, no. O'n I fel lot o pethau. Eich dos bob ochr. Mae crafting table nhw. Pam na chdi ddim yn meddwl pethau fi? Cos nes i detha fi? Nes I fach chdi yn ôl pethau fi. Ie, dwi wedi gwneud gwely. O, dwi'n newid disgyn. So, na I ddechrau efo simple task I torri pren. Dwi'n gael ei secio. O, mae'r speeder yma. Pan dwi'n methu cysgu? O! Dwi'n newid syncio'n fewn I Dwi'n dŵr. mynd I marw. Cos gynna fi dim bwyd. Mae'n rhywbeth yn hitio fi. Cos dwi'n newid... Mae'n rhywbeth fitio fi. So, dwi'n mynd I marw rwan. So... Ti'n just cychwyn y gêm eto ond mewn survival. Na, cos da ni yn mewn survival. Ia, fatha just cychwyn Dwi eisiau eto. mynd I fyny gan ei Os a'ch chdi efo fi a swn i'n peth na rhoi bwyd efo chdi ond ti'n efo fi a. Dwi eisiau gael ei iaf. Cos mae'n boring. Off. O, dwi wedi ffeindio co at least. Dwi'n disgwyl I fod yn dydd. Dwi wedi disgwyl i'n iaf. Ia, mae hwnna wedi gweithio hyn yn byd. Be? Da ni fel fail. Dwi eb. Dwi eb di fe marw eto. Ie, nes I marw cos na chdi iaf fi. Na ddo. Liar. Dwi'n ei hwn efo mas o bod dwi'n marw, ia. Na, na chdi ddim helpu fi. Gynna fi dim bwyd yn dim byd. Dwi'n disgwyl sa'n byd o'r iaf. Ie, dwi'n mynd I helpu. Suicide. No. So, am Dwi isio mynd yn ôl, dwi isio mynd yn ôl. Fideo na. Sori am hynna. Ond dim ei fideo, cos bod ma' Tamika ddim yn helpu fi. Yndw dwi yn iawn. Paid â di clwydda wan. Ie, fi wedi llawn fi. Dwi'n Down. disgwyl ar ôl rili weird. So... Na, ni fel lot o pethau rili da. Ti'n fe, dwi jyst mynd I cysgu. O, no. Mae'n creep yn mynd I explode yn pethau sy'n rhan. Helpa fi dod I fyny. O, yw. Bwyd. Be ti'n neud? Mae zombies gyda mynd I fyny. A ma... Be ti'n neud? Gai gwely fi nôl? Na, dydy dwi'n na. Na, pas. O, yw. Just os I ffeindio sheep, cys gyda chdi Be o bwyd? a wood. Mae'n creep yn ddod Un. Na, roedd yn lladd. Na, paid. Paid, os nes i'n lla. Paid. Dwi'n mynd. Yn fideo yma, oedden ni'n mynd I weld Tamika o'r llawn yn creeper. Gan creeper? O, gen spider. O, mae'n spider fyna. Mae'n dod yn dyf. Mae'n spider fel gyda yma.
Na creep yn dod ato fi. Yr ôl yn mi. Fel pwy chdi? Ia, dwi'n mynd fel rotten flesh. Mae'n mynd yn neis. O no, mae'n nhw gangio par i fi. Aw. O, mae na creep y tu ôl i fi. Na creep y tu ôl i fi. Nes i actually dodgio creep yna. Iawn, dwi'n mynd i torri coed gyntaf. A wedyn dwi'n mynd i neud bod yn... Ti'n mynd i neud gwely? Nes i gael ei explodio yn creeper. No, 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 no. No, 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 no. No. Mae'n lot o creepers yn... No, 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 no. Paid bwyd o fyny, paid bwyd o fyny. No, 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 no. O, dwi'n ffeindio sheep. No, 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 no. O, tini. Ddim tyn i dio. Wel, ty fi. Ty witch dio. Ty fi dio. A ty witch. O, mae o'n ty i fi, Iom. Da. O, ti'n be, dwi jyst mynd i gael ladd. Pam ti'n gael eich iar? Sgen fi mon 2.5 hours. Gwna chdi lot o bethau sti. Na, sy'n marw. Pws yna? Wei, neith nhw'n atacio chdi'n dydd na neith? Na, mae'n nhw'n atacio chdi yn dydd, ia, ond mae'r zombies yn dod eich iar. Ond ia. O, na mae zombie na'n dod. Lle ma? Blocks ni? Where's our blocks? Mae'n zombie weird yn dod. Where's our blocks? Ie, dos o'r tan. Dwi'n gwneud pwysio fo i fyny yma. Ti'n be, dwi jyst mynd i neud tŷ allan o dirt. Mae'n disgusting. Dwi'n mynd ceirian. Wel, dim fatha tŷ, jyst fatha gorffan lle mae hwn di malu. Please, ges i rhywbeth. Ia, dwi'n mynd i torri coed. Iawn, sut dwi'n mynd i fynd i fewn i fama? Mae'n cymryd o samsig torri coed, ia. Mae'n neud rili da yn episod gynta. Nes gwrs, ia. O, dyna ddim yn dda na di. No. Ia, yn union, so pam ti ddeud bod ti'n neud y dda? Na, nes i dweud bod dwi ddim yn neud yn da. A bod ges i fel. Wel, nes i dweud. Gennym fi ddim bwyd. Ti am bita, ia? Gynna fi yn un o hyn. Ti am bita. Gynna fi yn un o hyn. O na, dim bod yn o'n eisiau. O'n eisiau na fel. So dwi'n mynd i sort of coed. Dwi'n bwyd, ia. Ia. Mae rotten flesh yn poisonous, ynddi? Na, mae'r rotten flesh yn poisonous. So peidiwch â bita os da chi chwarae fo. Ia, os i chwarae Minecraft peidio bwyta... Rotten flesh. Ia, rotten flesh. Iawn, dead. Wel, chi ddim yn gyda'r hiaf iawn, ond mae'n dal yn sa. Helo. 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 Ti'n gweld ty fi? Na. Hei! Dwi'n mynd i lladd. Pwy fi? Na, hon. O, waw! Dwi'n mynd i lladd... Fi? Na, dwi'n mynd i lladd fo. Diolch di o'n Fo. Na, Daisy dio. Daisy dio. Eich hogan di. Daisy dio. Ia, cos mae newid ni... You found a horse. Na, mae'n rili enw mi yn gawn ffrindio fo chdi. Ti'n fi lladd o? Dwi'n nhw'n gollon bwyd? Na di, ond mae'n gwrdd rhywbeth fi'n cool. Leather. Ia, Gynna fi 4 levels. Gei di wneud lefe i fi? Gynna fi 4 levels? Na, gynna fi 1. Gei di wneud lefe i fi? Faint o lefe gynna chdi? 4. Gai. Sut? Cos dwi isio. Ie, sut? Just isio. Ca. Dwi'n gorffen episode yma rwan. So na ni... Car ymlaen i nesa. Tra. Tra.